Omrit Debbarma, ani baba ni bumung hwnkhe Niren Kumar Debbarma, hwnkhe para hwnkhe Twisa Rangchak, hwnkhe ang belai kaisa samung hamya tang kha, miya sarigo, hwnkhe chwng abo thanglaimani abo kaisa wak thwi thangwi aro thanglaikha, kisa chuwak nwnglaiwi chwng kaisa list manwi obo Tipra Mothani no chwng hamya khlai naiwi chwng ang swijak ting thaka, ani wngotwi post khaijak ting thaka. Nwng bo motha o tong? Ang khai kunu motha o kwrwi, ang agi je sorkar tongo aro tong tongo ang, IPFT o, IPFT o agi ang waisa wainwi himkha thangkha aswkno. Hwnkhe kwcharo ang khailiya haino. Hwnkhe miya o amtwi khaiwi, hwnkhe chwng abo nwnglaima, nwnglaite nwnglaite hwnkhe kisa chwng aphuru chuwak kisa bokhorok nangwi thaka. Hwnkhe aphuru chwng abo jotoni sohojogita baino ang saichungni bektigoto ya, hwnkhe chwng aro charjono tongo, mung saono, chwng aro nwnglaima hwnkhe ang Noyon Kumar, hwnkhe tei wngkha Bimol, hwnkhe Porimol, chwng aswk khai miya khaijak ting thaka. Ang obo khaimani yagulo teisa call khaiwi ganani iko dara song call khaiwi logi logi no ang teisa abono delete khai rwkha ang. Teisa delete khai rwkha, ani chaliya hinwi ang map sankha ta. Nong thani abono ang map sano, ani belai chaliya. Group o hwnkha khe Facebook o kisisa jaga dakha, hwnkhe swrapsan pore no abo 15 minute, 20 minute ni bisingo abo delete khaikha. Hwnkhe je group o damani social worker aro kaisa abo, abo bo ang delete khaikha. Abo hwnkha hwnkhe abo kubui ya. Sudu list nugwi abo ang khaimani se. Kubui ya. Emne bwswk bwswk khe rang thumo hwnwi nwng abo list nuk? List hwnkha hwnkhe aro swijak hwnkha hwnkhe atwi 5000, 10,000 khai nugo. Oboni bagwi ang swijak tingkha. Kintu thule thumya. Thumya ko, takhuk jotoi thumya ko. Ta. Hwnkhe abo fake. Fake ta. Mane ang bujiya sujiya ang mane khaijak ting thaka atwi. Ani chaliya ta. Nwng nijeno fake swnamjak tingkha ta? Swnamjak ting thaka. Hwnkhe tak nwng borokno tamo bul gosi? Ang aboni bagwi ang map sano, abo chaya, mane abo ang bul sijak ting thaka. Aboni bagwi ang map sano, abo soi soi ya.